Bu eski camimiz eñ çoqu 80 adam alsa ala. Bayram künleri, cuma künleri olğan ondağı odalar episi topma-tolu ola, bazı adamlar çarda namazını qılalar. Onıñ içün mecbur oldıq, işte, çapqalap, mına, sağ olsun cemaatımız, çapqalap, dokumentatsiya er şeylerini yapıp, işte, mına başladıq qurmaya yañı cami. Qurulacaq cami, qısmet olsa, eñ azı bir 250 adam, 300 adamğa yaqın olacaq. Em de, ne güzel, ekinci qatı onda qadınlar kişilerge olacaq. Menim ecdatlarım Albat köyünden. Babam Osman İbraim, qarbabası, babası İbraim, babamnıñ qarbabası Acı Bektemir, olar episi bu Albat köyünden. Men de Albat köyünden ev aldıq 30 yıl ögüne, men de quvanıp-quvanıp Albat köyünde yaşayım. Babamnıñ aytqanlarına köre, hatıravlarına köre, Albatın üç malleden ibaret olğan ve er bir malleniñ öz camisi bar edi. Şu binalar episi saqlandı, lâkin anda tek yuqarı malleniñ camisi şimdilik çalışmaqta. Sağ olsunlar, Albat cemaatı balaları, çoqtan berli cami quramız, cami quramız dep laf çıqqan edi. Endi başladılar cemaatnen toplaşıp, neme etip, aqçalarını top, özüniñ aqçalarını verip balalar sağ olsunlar, Alla sağlıqlarını versin epsiniñ. Sağlıq olsa ep şey ola eken balalar. Endi aytacağım ne, eski cami, eski cami. O adam hepsiniñ qorantası östi, bala-çağaları bar, episi camige keleler. Bayramlar künleri sığıp olamaylar. Endi bu neme toprağı alğanda bayağı vaqıt keçti, baqıp oturdılar, kim yapacaq, kim yapacaq. Sağ olsunlar, cemaat episi toplandılar, keliştik bir meseleye, işte özümiz başlayıq. Endi episi qorantadan, nemeden balalar özleri kelip aqçalarını taşlap kettiler, kim ayta, kim aytmay, kim bismillâ dep. Bütün berdiler balalara, Alla sağlıqlarını versin epsine. Я проживаю в поселке Куйбышево больше 30 лет. Наконец-то в этом году началось строительство мечети. Нам никто не помогал. С усилиями наших местных жителей мы как бы собрали сумму какую-то и, в общем, решили начать строительство мечети. В этом году у нас произошло собрание, мы обговорили все нюансы и как бы пришли к одному мнению. И все семьи, проживающие в поселке Куйбышево, как бы сбрасываются на строительство мечети. И слава Аллаху, что вот началось строительство нашей мечети, и люди подключаются и помогают финансированием, как бы чем кто может. И вот потихоньку идет уже строительство, заливается подушка для фундамента. И потихонечку прогресс идет.